Ntar dulu, jalan Iya. dulu tadi. Ya udah lu, jalan duluan. Tuh, baru encang. Lah. Ah. Duh, perut gua nih. Belum makan gua. Belum makan. Iya. Lah, emang Encang doang belum makan. Lalu Saya juga belum makan dari pagi, Cang. Lah dari pagi. Lah, Lah, iya. Lu mendingan dari pagi. Lah, gua dari SD belum makan. Dari SD. Lah iya. Lah, sama Encang. Lah iya makanya ini. Ini gimana, mau terusin apa gimana? Aduh, perih banget tumben-tumbenan ini. Terusin juga kagak enak nih, Cang. ah. Iya, udah. Ya, patung-patung lah. Patungan dah, lu emang bawa duit? Lah, ada tadi ngantongin dari rumah. Lah, coba gua lihat, Im. Tunggu dulu, Cang. Nyelip di mana tadi ya? Ah, ngomong Tuh. Bawa duit pas dicari kagak ada. Eh, nih ada nih, Cang, goceng. Lah, buset. Nah. Bawa duit segituan apa dapet? Encang bawa duit gak? Taruh gua lihat. Mana? Ah. Buset, di mana duit? Nah, Mana? ini biasanya di sini nih gua nih naruh duit. Coba. Ya ilah tinggal segini lagi, Im. Duit 1.000 ngajak patungan. Itu gua kuncian, Im. Gua asal ini gua naruh di sini lipet. Bini asalnya tahu aja kalau naruh. Gua umpetin makanya di peci gua, Im. Yaudah, ini kira-kira dapat apa nih 6.000 begini ya? Sedapatnya aja udah. Ya udah lu beli. Ngapain mah pakai melotot? Lah, yang patungan 1.000 siapa? Nah, iya gua ya. Encang yang jalan. Beresin ini papan catur dulu dah. Ya udah lu aja. Gua beli nasi dulu ya. Apaan udah launya? Oh iya, yang penting makan ya. Yang penting kenyang perut. Oke, Im. Buset, dia kemana sih, lama banget, perut gua udah keroncongan banget ya. Mules gua makan singkong mulu. Kang, lama amat ke warung. Mana habis lagi. Kang, buset, dia kemana ini? Tuh dia, lama amat sih. Lah orang yang beli penuh, Im. Ini gua bagus banget dapat masih. Timbang 6.000 lama banget. Ya, Allah, namanya warteg. Lu mana rapal banget, Im. Nggak keroncongan perut, Cang. Ya iya, sama. Nah. Wah, lu tuh Im ya gak launya. Lu lihat 6.000 namanya. Biar dah, ting perut kenyang. Nah. Hei, Lah, setengah apel pakai tepak. Lah patungan 1.000 mau duluan. Kalau 1.000, gua goceng. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Gak banyakan lu. Nah. Lah gua gimana nih? Nggak 1.000. Lah iya. Enak kan? Tega banget lu, Im. Im. Lah, ya ilah. Tuh, nah. Dan gua cocok nih, gua cocok. Ya. Dapat juga gue 1.000, Im, Im. Makan tuh nasi lu, Im. 1.000 gue, Im, dapat, Im. Nasi doang sama lu. Ya, iya, 1.000 atuh ya.